E situashon Bubali, ya nos ta wak e krusnan riba e gráfiko. E krusnan básikamente ta identifiká kiko tur no ta traha. I si nos bai mas kinanan, manera mi ta bisa e asset management, kon nos lo verwagt si un planta ta traha òf kon nos lo verwagt ku nos ta hasiendo un, dunando un bon kalidat si yun di ekiponan kasi no ta trahando. Dus esaki ta e situashon, pero ya, manera mi ta bisa bo no tin ku para ketu di kiko no ta traha, pero bo tin ku bin ku e solushon. Pero esaki ta mustra bo un ilustrashon, dus e prome blòkinan bo ta wak e krusnan Ta locual nos ta yama e pre-treatment, dus unda e awa ta drenta cu bo tin sistemanan di filtrahe, bo tin sistemanan di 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 saca zeta for di for di e awa cu ta bin y asina diferente otro cosnan cu tin cu pasa den e pre-treatment cu mayoria di ekiponan no tey of no ta trahando. Y pa hopi aña caba? Si, un par di aña caba. Y empeño di mi ta bisa di e empleadonan cu ta ta tey semper, pero ya, si no tin e recursonan, nos no por verwacht cu e planta lo duna su fruto. Si nos bay den di dos parti cu ta e curason di e planta cu nos ta yama e irrigation system, caminda e proceso mes ta pasa, Hopi di e krusnan aki awor aki nos a kuminsá verhelp nan. Tin un sistema ya na nan di un kontrato ku nos a heredá ku a wòrdu instalá sin un diseño apropiá. E ta un kontrato ku e ekipo a wòrdu delivered pero no a base di un diseño i no a base di e teknologia ku lo ta pas pa ku e planta ei. Ya, e ta jammer genoeg, pero nos tin ku trese dilanti ku a base di tur rapòrtnan ku tin ku a deskonsehá e e sistema a wòrdu kumprá, e ta instalá. Pa sèptèmber awoki ta bai tin e performance test di dje. Dus e kompania nos tin ku duna nan e oportunidat pa demostrá e performance di dje. Pero in the meantime ya nos ta trahando riba un plan B, pasobra nos no por keda para keto, nos ya nos tin ku pensa riba ok kon si nos ta bai si e no, pasobra nos no por bai na komunidat bek bisa ey nos mester un aña mas pa drecha e problema atrobe. Dus ya nos ta trahando riba e plan B, ya nos tin tur dokumentonan, nos tin e budgetnan in place kon nos ta bai paka un plan B pa e kurason di e planta aki, lokual nos ta yama un irrigation system. Dus kaminda bo ta hinka oxygen den e sistema ku ta eigenlijk e kurason di e proseso. Dus despues si bo bai den post treatment, eigenlijk post treatment ta despues di e proseso di e planta ta bai take care di bo kwaliteit. Einan tambe ya kaba nos a bestel diferente ekiponan, nos ta kambiando nos filosofia di operá tambe. I asina pa nos haña improvement pa e plantanan. Dus e UV systeem, e filtersnan ku mester bini na nan ku no ta den funshon i awoki nos ta bai buta nan den funshon.